Salawas merebaknya virus corona di Kalimantan Selatan, hampir semua kalangan terkena dampak dari wabah ini, baik pedagang maupun jasa angkutan umum. Salah satunya bubuhan sopir taksi kuning nang wayah ini mulai sepi angkutan penumpang. Selawas merebaknya virus corona di Kalimantan Selatan, hampir semua kalangan terkena dampak dari wabah ini, baik pedagang maupun jasa angkutan umum. Salah satunya bubuhan sopir taksi kuning nang wayahini mulai sepi angkutan penumpang. Wakil Ketua Serikat Pekerja Transport Indonesia Banjarmasin, Muhammad Gusti Hadi, wayah takuni Prima TV tengah hari Kamis 30 April 2020 memadahakan, sudah 2 bulan ini penumpang di angkutan umum sepi. Bahkan sejak diberlakukannya penerapan pembatasan sosial berskala besar atau PSBB di Banjarmasin, penumpang nang diangkut pun kosong dalam seharinya. Selain itu, terus bertambahnya jumlah taksi online di Banjarmasin wan sekitarnya, serta bus kota dari pemerintah, ujar Muhammad Gusti Hadi. Imbasnya sangat dirasakan oleh seluruh bubuhan taksi kuning. Ditambah dengan mewabahnya virus corona, maulah bubuhan sopir taksi kuning sebagian memilih kada turun menarik mencari penumpang lantaran sepi. Sebelum adanya tiga permasalahan itu, ujar Muhammad Gusti Hadi, penghasilan bubuhan sopir taksi kuning masih sangat lumayan tercukupi untuk kebutuhan keluarganya di rumah. Wayahini penghasilan 30 ribu seharinya pun sangat disyukuri lantaran begitu sulitnya mencari penumpang. Sudah ada tiga gelombang yang kena dampak. Pertama itu kan artinya dimasuki dengan globalisasi, dengan adanya taksi-taksi online. Yang kedua dengan adanya taksi-taksi bis itu yang dikenakannya secara gratis. Yang ketiga ini adalah dampaknya tentang COVID-19 ini. Jadi ini sangat sangat memprihatinkan bagi kawan-kawan kami untuk bertahan hidup. Sehari masih kawa lah dapat 100 ribu? Ada. Sehari itu paling 20 ribu, nang sementara untuk COVID ini tadi tidak ada mendapatkan hasil sama sekali. Oh, jadi memang Memang dirumahkan nih? Memang di rumah. Semuanya rata-rata banyak di rumah. Jadi kami sangat berterima kasih. Sementara itu, jumlah sopir taksi kuning nang tergabung dalam SPTI Banjarmasin ada sebanyak 270 orang, sedangkan 70 orang di antaranya memilih berhenti menarik penumpang lantaran sepi.